nang war thak na ha hempen ko ani ning karong han ke bang environment weather abang chimilai le dan mai tum che thege bang bang sab so tora chen ma si ning hang pen jui long net dan lo ti tame ki dono sota kalilo ada mo the video han busi ni lina ki don Bihadun metula na ekata sar nona bang kulite hedi jepojir pitum nilitum ha dak bangge kijui ning arong pan chipilong ader masi towar ke bang si nilitum dak elong long ni asinari si tame ko thai ponji nilitum ning hang amasi dakka sang amat hedi jepojir pitum nilitum dak sang lo amasi dak inu bahin tum kikan ji pijat lo mane li bang thai du nang ji pijat lo mat nilitum tame nang lang nun tha ni dinang patang kon po ko masi kanjima ko masih tekan kelang memang nang tum nang khan nang chinin ha jo pojir pi tum do an ta bongoi mi angro ne thare po mo sing preng mun ta jo ne nang lo o nang lo apor non balong ne jakwe ching ano la kong bong kang mo e sengwe oi ri bong Chethan rumbo chethatro sengte neri bom kan hong Judi rona je alo malina dap kache thana lam ambong sengte ni no ang hong Angrong shami met kayon rai som chere debo tirthe me mit non malom hok petle som dun debo Angrong thare posai lo mong we lang no chere non tirthe me non malom hok petle som dun non bo bongoi mir
noche